Et ass och esou, dass mer herno op d'Wand dofir e Film projezéieren iwwer Stengefort. Um 10 Auer ass dat virgesinn. A mer hunn och e Kader erausgesicht, fir dass déi Jonk och eng Chance hu fir hei ze sinn. Dat ass awer schéin. Et freet mech iech kennen ze léieren. Ravi de vous voir. Schéin iech kennen ze léieren. Ravi de vous rencontrer. Nice to meet you. Schéin iech kennen ze léieren. Schéin si kennen ze léieren. Schéin iech kennen ze léieren. Merci. Danke. Merci. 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 Au revoir. Bye, have a nice day. Äddi. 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 Au revoir. Ciao. Auf Wiedersehen. Äddi. Daniel, Marc, dat hei ass jo déi éischt Fête de la Musique hei zu Stengefort. Kënnt der eis eng Kéier erklären, wéi et dozou komm ass? Ma de Marc an ech, mir hunn zesummen 2016 den Télévie organiséiert. A wou mer do bal fäerdeg waren dermat, do huet de Marc zu mir gesot, So, wat maache mir zwee dann d'nächst Joer, wa mir keen Télévie méi hunn? A well de Marc scho viru Joren eng Kéier d'Fête de la Musique matgehollef huet organiséieren an der Stad an ech Responsabel local vun der UGDA hei sinn zu Stengefort, du war natierlech d'Idee vun der Fête de la Musique séier, stung dat séier. An natierlech geet dat jo nëmmen eng Fête de la Musique ze organiséieren, wa mer de Support vun der Gemeng hunn. An dunn hu mer dech, Myriam, an de Michel eng Kéier gefrot, déi eis jo schonn esou flott beim Télévie gehollef hunn, ob der bereet wiert, eis eng Kéier eng Hand mat unzepaken. An esou ass dunn déi Saach, déi ganz Saach säi Wee gaangen. Wéi mer do eise Brainstorming mat eisen Ideeën do gemaach hunn, do si mer ganz schnell drop komm, dass mer géinge fir freides owes schonn en Tour des Bistrots organiséieren, wou mer duerch sämtlech Bistroen Concerten organiséiert hunn. A moies hate mer awer schonn an der Schoul Museksatelieren mat de Kanner gemaach, wou sämtlech Schoulklassen aus der ganzer Gemeng matgemaach hunn. An do huet d'Léierpersonal gemengt, da misste mer awer do e klengen Ofschloss fannen, och dofir. An do hunn déi e Concert am Roudemer organiséiert, wou mer dann 380 Kanner gläichzäiteg op der Bühn haten an nach eng Kéier mindestens genau esou vill Elteren, déi gekuckt hunn. Sonndes mëttes war jo déi traditionell Scoutskiermes. An haut si mer dann elo hei mëttwochs op der Fête de la Musique, den eigentlechen Dag vun der Fête de la Musique. An do hu mer dann haut den Owend 3 Gruppe spillen. Déi éischt ware Streisel, dono hu mer elo déi Sonic Season an dono hu mer nach Go By Brooks. De Virowend vun Nationalfeierdag hu mer dann de ganze Programm e bësselchen aneschters organiséiert an do kann vläicht d'Danièle iech dann nach enke puer Detailer driwwer ginn. Jo, de Virowend vun Nationalfeierdag, deen hu mer dann fir dëst Joer e bëssen anescht organiséiert, wou dann déi normal Feierlechkeete vum Virowend vun Nationalfeierdag stattfannen. An um véierel op 9 geet et dann och weider mat enger Band, mat Irina an dono mam Kid Colling Kartell. An als Ofschluss ass dann e Bal mat der Rhythm Band. Moies stees de op an d'Saier fëllt däi Mo. Du mëss d'Lueden op an den Himmel deen ass gro. E bëssen Niwwel, Fisemm, Reen, dat Wieder ass eng Plo. Dépression, Soleil levant, Balance dann erëm do, yeah. A sou geet den Dag da virun, déi Antifaarf ass wéi eng Plo, meng Gedanke wéi meng Hoer verfierwen sech an d'Grot, meng gro Zelle wéinst dem Vino Veritas net méi all do. Hey Michi Wolter! Mar eise Fändel rout-wäiss-gro. Deng Kaze si wéi vill Leit och. Och am Dag scho gro an d'Pafen ganz, ganz däischter gro, ausser eiser Post. An och an eise Käpp ass wéineg Faarf, gär ugesot, well Individualitéit ass hei net oft gefrot, oh yeah. Eis Auspuffgasen aus deem décke Jeep, déi dämpen dofteg gro. Dat ass wéi eisen Ex-Premier, deen dämpt jo heiansdo. Dat stéiert keen, wat interesséiert mech dat Lach do am Ozon? Genau sou wéineg wéi s'eis Stied verschäissen mat Beton, oh yeah. Mäin Paltong ass wéi ech konform. Onopfälleg gro, sou wéi mengen Direkter säin Wurscht drun zéien heiansdo. Déi eenzeg Faarf déi ee gesäit bei eis am Goss-Büro ass eis Sekretärin hiert rout Gesiicht, wann hatt beim Chef zwou Stonne wor. Oh yeah! A sou geet den Dag da virun, déi Antifaarf ass wéi eng Blo, meng Gedanke wéi meng Hoer verfierwen sech an d'Gro, meng gro Zelle wéinst dem Vino Veritas net méi all do. Hey Michi Wolter! Mar eise Fändel rout-wäiss-gro. C'était un temps superbe, je me suis assis sur l'herbe, Félicie, à vous Quand les arbres bourgeonnent, et que le boutonne, Félicie Et de nous si tu ta merde, la rosée petite perle, Félicie Un clocher sonnait tout proche, il y avait une drôle de cloche, Félicie Elles sont bien, hein Ah ouais. Afin de séduire la petite chatte, je l'en ai dîné à la chanteuse. Comme elle était fine et délicate, elle prit un petit cochon grillé. Et pendant qu'elle mangeait le sien, j'y fait du pied avec le mien. Démonstration. Je trouvais la chambre ordinaire, elle était pleine de poussière, Félicie. Je me lavais les mains bien vite, la peau avec une brute, Félicie. Sous l'armoire avait une cale, car elle était toute bancale, Félicie. Il y avait un fauteuil en plus, mais il était rempli de puces, Félicie. Solo! Aussi. Et les lois de toi, le molle, les qui brûlent, et ici, voici. There are only inconsistencies if you don't understand the concept behind all things practical. You're not aware of the existence of any other place, so you try to be like others. Hope there's a people that are past living without consolation. There's a source of myth trying to build a sovereign nation. There's a paradox clouding our judgment, and I thought there's a lot to learn and a lot to be taught. Oh, why can't we be a world what it's like to be? Why can't we show them all what it's like to be? Why can't we be ourselves and carry on? Why can't we be those ones only when someone's gone? What a situation fled. The time has come to let them know. The puppet master crossed the line. The time has come for us to show that we are tired of their illusions, tired of being taken for a ride. They have the power of decisions. We have the power of the crowd. Well, I know what I'm striving for. The more tears, the more tears, the more dancing in the devil's call. Like a nut who shakes the ground. Datum de siwenten des siwenten 2017. Dat verhält sech gutt, dat verhält sech liicht. Mir hunn och dat richtegt Wieder bestallt fir den Owend. Ech wëll alleguerten den Exposanten e ganz grousse Merci soen. Am Numm vum Schäfferot a vun der Gemeng wënsche mer iech e ganz, ganz flotten Owend. Ameséiert iech gutt an da giffe mer den Owesmaart hei opmaachen. Ok, maache mer en op. Allez, hëpp. An den Owesmaart ass op. Ameséiert iech gutt. Merci. Pabeier a Kartong sinn aus eisem Alldag net méi ewech ze denken. Zeitungen, Tuten, Këschten, Reklammen, Rechnunge, Bicher, alles aus Pabeier oder Kartong. An d'Matière première ass Holz. Si Beem, ganz vill Beem, déi gebraucht ginn, fir der Nofro u Pabeier gerecht ze ginn. Am Verglach zu Plastisemballagen sinn esou Verpackungen natierlech wesentlech méi ëmweltfrëndlech. Pabeier a Kartong ginn aus Holz hiergestallt, also aus engem Roustoff, deen nowiisst. An trotzdeem, fir eng Tonn Pabeier ze produzéieren, ginn 2.200 Kilo Holz gebraucht, 50.000 Liter Waasser an 5.000 Kilowatt Energie. Wat kann deen Eenzelen dogéint maachen? Pabeier a Karton gehéieren net an de groe Kiwwel. Si loosse sech liicht recycléieren a sinn ze schued fir an d'Verbrennung. An de SICA-Gemenge gëtt de Pabeier schonn zanter Ufank den nonzeger Joren iwwer de bloe Kiwwel separat agesammelt. D'Awunner hunn awer och d'Méiglechkeet, de Pabeier an de Kartong am Recyclingpark zu Kielen ofzeginn. Zu Bartreng an zu Mamer stinn och jeeweils e Container am Service Technique, wou een säi Pabeier a säi Kartong gratis lass gëtt. De SICA bitt sengen Awunner och Autocollanten, keng Reklamm wann ech glift, un, fir op d'Bréifkëscht ze pechen. Doduerch dréit een Eenzelen och wesentlech zur Dreckvermeidung bäi, well pro Haushalt gi 40 bis 50 Kilo Reklamme verdeelt. Fir d'SICA-Gemenge sinn dat ronn 750.000 Kilo Pabeier all Joers. Obwuel an de SICA-Gemenge pro Joer iwwer 2.000 Tonne Pabeier a Kartong separat agesammelt ginn, landen aktuell nach 15 Kilo Pabeier pro Joer a pro Awunner am groe Kiwwel. Eist Zil ass et, d'Quantitéit weider erofzedrécken. An dat geet just, wann Dir, léif Matbierger, dem SICA seng separat Sammelstrukturen notzt oder op onnëtz Pabeier a Kartongsprodukter verzicht. Den agesammelte Pabeier an de Kartong gi mam Sika-Camion bei en Zwëschenhändler gefouert. Mat der Hand gi Friemstoffer eraussortéiert. Jee nodeems, wat mam Pabeier soll geschéien, gëtt zwëscht verschiddene Qualitéiten ënnerscheet. Zum Deel gëtt en zu Balle gepresst, zum Deel gëtt en am Lassene weider bei e Recycleur. Bei eis am Land gëtt et just Sammelplazen, respektiv Zwëschenhändler. All eise Pabeier muss an d'Ausland fir kënne recycléiert ze ginn. Hautdesdaags ginn eng sëlleg Saachen aus Recyclingpabeier produzéiert. Wann d'Qualitéit vum Recyclingpabeier an der Zäit net gutt war, esou kritt een haut héichwäerteg Produiten aus Recyclingpabeier. Andeems Dir beim Akaf oppasst, ob d'Produkter aus Recyclingpabeier sinn, ënnerstëtzt Dir de Recycling vum Pabeier an Dir drot wesentlech zur Ëmweltschounung an zu enger nohalteger Ressourcenotzung bäi. Den Taxesystem an de SICA-Gemengen ass esou opgebaut, dass d'Offalltrennung sech am Portmonni bemierkbar mécht. Wann Dir Äre Pabeier an de groe Kiwwel geheit, bezuelt Dir op d'Gewiicht an op d'Eidelmaache vum Kiwwel. Beim bloe Kiwwel bezuelt Dir nëmmen pro Entleerung, eng sougenannte Kommoditéitstax fir d'Ofhuelen doheem bei der Dier. Am Recycling Center zu Kielen, respektiv zu Bartreng an zu Mamer beim Service Technique kënnt Dir Äre Pabeier an Äre Karton gratis ofginn. Léif Matbierger, haut stelle mer Iech en neie Service vum SICA vir. Bis elo hutt Dir Är Bankextraiten an aner vertraulech Dokumenter an déi gro Poubelle gehäit, fir datt se op der Sidor konnte verbrannt ginn. Dat braucht Dir an Zukunft net méi ze maachen, well mir hunn e professionellen Aktenvernichter ugeschaaft, wou Dir Är Dokumenter kënnt selwer diskret vernichten. Eist Personal wäert Iech do Aweisunge ginn an da kënnt Dir dat maachen. Op déi Manéier gëtt de Pabeier net méi verbrannt, wéi gesot, mee e ka recycléiert ginn. Erëm e Service um Bierger. Sika, Äre Partner a Saachen Offallentsuergung an de Gemengen Bartreng, Garnech, Kielen, Käerch, Koplescht, Mamer, Simmer a Stengefort. Wann Dir Froen hutt zum Thema Offalltrennung a besonnesch wat d'Entsuergung vum Pabeier a Kartrong ubelaangt, da mellt Iech beim Sika um Telefonsnummer 30 78 381 oder iwwert info at sika.lu. Dir fannt eis och op Facebook oder luet eis Sika App gratis op ären Handy.